Fans, welcome to Mero True Life Story. If you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, let me first of all wish our Queen May Edochie congratulations to a queen herself. My people, May Edochie is nominated for her upcoming award, like in four different nomination for this upcoming award. This is grace. I told you people that May Edochie no carry grace. May Edochie is grace herself. Type her and you will see the overflow. My people, wonders shall never end. A big congratulations to a great woman like May Edochie when she dey break record every Eke market day with good news for our ear. While some people are still busy in Asaba checking for antelope, May Edochie that become a celebrity just 2 years, she don break record, carry award for different places. Yul Edochie has been in the industry for 20 years, yet na under skirt na Yul Edochie still dey follow. My lovely fans, this is not why we are here o. Let me give you the latest gist. The jealousy, the obsession of Judy Austin towards May Edochie, I don't know how to explain it. I've been saying it for some days now, like a lot of people don't want to believe me. Just listen, I'm going to show you everything. Make una see with una two koro koro eye. So this award, na im make dem go throw spiritual attack for May Edochie? Is a question o. Hey, hey, my people, is it because of this award? Because what you are about to see is going to shock you. Juju Ekwensu in May Edochie comment section. Make una come see wetin Juju Ekwensu write. Hey! The jealousy, the desperation, the obsession of May Edochie. Make e no go kpai dem o. Make e no go kpai dem. I will not waste your time. Let's just go straight to that place because na wetin carry us come here. Wetin Juju Ekwensu dey find for May Edochie page. As you all can see, this is the award, the upcoming award, where Queen May name was nominated as one of the participants to this upcoming award. So she posted this video and there was a lot of comments in the comment section. So let's go there. Make we go pick Juju Ekwensu come outside. A congratulations in advance. This is coming from Mama Rita. Dear Queen May, do you even understand how much we love you? Oh, Queen May, please be posting by this time every day. Do you understand what it means to wake up to your videos? It means our day started well. We love you. Ma, I carry your matter for head like Wyclef Jean. You are blessed. Eweleke. Hey. Eweleke. Juju Ekwensu is here, oh my people. Ekwensu is here, oh my people. Hope you guys can see it. She wrote, "Now, wow. When am I ever gonna be nominated for an award? Your grace too much." Let's see the reply from people. I want you guys to see it. Look at it, Juju Ekwensu. Look at what she wrote. She don reach May Edochie page. She don reach May Edochie page. Like, guys, she has been here. May Edochie never post. Juju Ekwensu don reach here. You guys can see the obsession that dey follow her. She couldn't even keep it anymore after their spiritual attack. If you are my follower, did you watch my video yesterday? I explained to you their spiritual attack on May Edochie. And I also told you people that today, May Edochie go shock them. Edochie is going to shock them. So you guys can see what she wrote. Now, wow. When am I ever gonna be nominated for an award? Your grace too much. So let's see the reply that people gave to her. Wonders shall never end. This person write, Judy Austin, laugh emoji. Judy Austin one, no, you won't. Keep praying and chanting on the internet space. You might be lucky next year. Which award do you need again? Ha, that shout wey you dey shout every day, na im be your award. You have started again o. This one put laugh emoji. Come and make heaven now. Laugh emoji, laugh emoji. Hey, massive congratulations, daughter of grace. So, Judy Austin, my people, make una see something o. Juju Ekwensu is here. Look at her. Na wow. When am I ever gonna be nominated for an award? Your grace too much. So God don catch am. E don come here. They couldn't even keep it anymore. They could not even hide it anymore. They have to come here to ask question. Hey, my people, when grace too much, it's too much. Like you all know that Juju Ekwensu wey una see for here so, Juju Ekwensu, the obsession towards May Edochie is becoming too much. So you guys have seen it. You guys have seen how Juju Ekwensu went to comment under May Edochie post, asking May Edochie when will he ever be her turn. My people, the obsession is too much. I told you people yesterday that this woman said today May Edochie go shock them. My lovely fans, Juju Ekwensu is crying for award when Yul Edochie never even see. Yul Edochie, 20 years in the industry. All Yul Edochie could ever come home with is Juju Ekwensu. The only award that Yul Edochie ever collected for 20 years in the industry was Juju Ekwensu Kpekus. People are going to the red carpet to bring home award. Yul Edochie go him own, he go bring Juju Ekwensu Kpekus home. Yul Edochie was somebody that the whole of the Edochie family were looking up to. They believed that Yul Edochie would take the place of his father. The man go carry Kpekus, expired one for that matter, overused one, wey don stretch pikin head come outside. Na Yul Edochie go carry. For 20 years in the industry, Yul Edochie could not even celebrate his 20 years in the industry. Where money? Where money? No money to celebrate. Walking around all over Asaba bush. People wey enter industry yesterday, they don blow. See, wetin they call am, Sam Morris. Small children wey dey enter industry yesterday, they don blow. Na now Yul Edochie dey buy pampers. Na now Yul Edochie wan train pikin for school with this economic. I laugh in Chinese. My lovely fans, wonders shall never end. Before Juju Ekwensu come to write in May Edochie page, hand me them. They couldn't bear it anymore. Four different places now they nominate May Edochie for this award. Since May Edochie became a celebrity, it has been breaking record upon record, award upon award. Different places inviting her, guest of honor, speaker of the day, like where May Edochie never go. Yul Edochie, 20 years in the industry, where May Edochie don enter now, Yul Edochie has never dreamt about it. He never see her. He never enter. Juju Ekwensu wish she was in this place. This is what she saw and she wanted to come. She wanted to be in this position. That's why she was fighting to get Yul Edochie. But what she did not know was that May Edochie was the grace. She was the light that was shining in the household of Yul Edochie. Now, May Edochie, the grace wey she carry, she carry her grace follow body comot. Juju Ekwensu is now wishing that she be in the position of May Edochie. She cannot keep it anymore. She have to come out to write. Back to sender o, because even your writing will not trust you. Even your writing, if you write with any wishy-wishy eye, back to sender, Ekwensu, it will never come to May Edochie. In short, why you even come write? Why you even come write? You will never stop her to win this award. Your bad luck will follow you go back. You will never stop. You will never stop May Edochie not to win this award. She will definitely win by the power of God, inshallah. My people, you guys can see the obsession. You guys can see the jealousy for her to come under Queen May Edochie comment section to post this. It says a lot. It says a lot. Yesterday, una go attack am. Today, you don run come dey write. Ah! You see as enemy be, they are like rats. They will be blowing you and they'll be chopping you. May God have mercy. Chai! May God have mercy. The desperation of Judy Austin. I don't know the award she's asking for. After all, you say Yul Edochie is the best thing that happened to you. Yul Edochie is the best thing. You don go into marriage, come out. You enter another one, you still say it's the best thing. If marriage is the best thing that happened to women, why you divorced your first husband? You for dey there now. You for dey there. Yul Edochie is the best thing that happened to you. Stick to him. Let him also be your award. Why are you obsessed with a woman that decided to walk away when it is the right time to walk away? You mock May Edochie. You said she left her marriage. She would have stayed. She eyes dey outside. Because anytime a woman decide to take the right step, people will say, "Oh, she don't want to stay in her husband house." If she dey there now, no be rag dem for use May Edochie take dey do. Dem for don reduce May Edochie to their category. There are certain things that you reject. The thing I like about May Edochie, she knows when to reject the thing at the right time. That is what I love about her. She calculates everything. She don't just take action for nothing. She calculates with her brain. That is intelligence. She no study computer engineering for nothing. She read it from her brain. She did not buy the mark. You can see who buy am and who study am. She study it. Juju Ekwensu, e go tell you. Abeg, stop crying for award. Hold Yul Edochie cassava. That is your award. You have already taken your award for your life. Yul Edochie cassava is your award. If Yul Edochie has been in the industry for 20 years and the only award he can bring to his family is your kpekus, I wonder wetin you dey find. You kuma hold Yul Edochie cassava as your award. Just the way Yul Edochie hold your kpekus as his award, 20 years in the industry. After all the sacrifice that Yul Edochie made, 20 years, he come back, he ended up with Juju Ekwensu kpekus. He ended up with an award of Juju Ekwensu kpekus when he spoil his life. Yul Edochie don go. Yul Edochie spoiled his career, spoiled everything about him. No more respect, nothing for him anymore. Una see am, nothing for Yul Edochie anymore. He don fall everything for Juju Ekwensu kpekus. Nobody dey even dey nominate Yul Edochie or even call Yul Edochie for award. Not even a speaker. Wetin you wan go talk? Somebody that was not able to put his home in control. What do you want him to speak? Honor of what? The obsession is there. E dey pain there. Juju Ekwensu could not sleep. She have to run to May Edochie page. Na she first reach there o. She's one of the first people that went there to write. Chai. The desperation, the obsession. We know say na this place na you be, na you think say you go dey. You people wanted to lock May Edochie inside house. Then you and Yul Edochie go dey do all this one. But God turned the table around. My people, congratulations to our great Queen May Edochie. A big, big congratulations. You see this award, she go go, she go come back. By the grace of God, inshallah. Juju Ekwensu, your bad luck wey you put for there, you use your head to carry am go back. Because we don't trust you. You dey go with different things. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. If you have been watching my video, you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen.